Nyitendo bwato muroberio bogokonya abantu baminto banyari bari kubagachira kinyomba cy'amabati ndobwate kikomiti kerege tuo chikorigere y'abantu bari babwato boremerwa bonene naye batari kwenyara nainje gwetera abasani bane nimbwate muroberio yo kerenga kikwagachira abantu baminto kinyomba asoko ba mabati 30 ekenyoro gekoligiemete kyaligia ne ebundi oyingwakana na inje nacha na mabati ne mirango ne gitirisa ono iga twagachira kinyombo cyetaneti oisti na saba wikera rero twarura mabati 300 kinyomba ikomi twagachira rero na ende mutinyo gwocha na ntokolebo omuroberio yakogenderera baka 2027 wekerenga kiyo na buranyore twagachira kinyomba kicyake yapi kimiseto igonto genderete biya bandu baminto banyari bali ngo bakerambiye muno zenge mwabera na inchi muno mujumbo ino na ine na barere nga monchora tingo batiga na tingo bebe kiro mwisimiwa ngambe muno una chiteke sora ndoje nganege sora tigatokonye akuminyo korojera matobe ma uteriege sora igale tigatoke endererie iga twakire ngambu ya mono asokwa gajira abataka amabati kabire buna genderete na ndi gwere jwa genderete tiganye sukibozio na ndi nabato kumusira sana yamana una twakoeta chikura twararira matunda ao nyasaye ndere go sesenia emiaka naende yende gochanye karono anya no 20 yao tari kwenyara umwana oyo na tari kwenyara wakari getekia oyo minto echema kera chite store irato te tingo musimungo chara kwakonye nyombera twarenga banta bange nagato te twakane eche de twarunde tama tukabe tukarie metu twabekirego musimu tu wakrambu yamana umwana obwenke ino mongina nyene mbari kwenyara oje ndaga ne kanyo ko ba ware wanje musimiwa oba bitume bune anya gutuma oyo no mogoko manene nande gongwira niyo musimi ngambi yamono ekiagera twara abeira na abaisimiwa ntwanya kala musimiwa gotoriki muna chintakana gose bana talibo o musimiwa asogota cha obunyasi bomera